Matuku 24 a ngondo muisambombo yonso, Kongo wa mungalata utu usekelela dituku diomekela mianda ya bulobi. Bua eu musangu, tshiena-bualu tshia dituku edi tshivu, Bulobi, dimuna dia mishipa, amue a ku makunji a dilubuluka dia ditunga. Disekelela dia dituku edi divua dikala dienzeka kuaka ku luseka lua commune wa Nsele mu tshipapu tshia Kinkole, nangananga mu dinemeka meyi ne mikandu ya dipanga ditantshija disama dia Covid 19. Bionso ebi bivua bikale bienzeka kumpala kua muena-muabu Adrien Bokele, bamue ba ku ba-bifite munamfuanka ne bamue ba ku bisumbu bitu bikale bimanyina balobi munda mua Kongo wa mungalata. Mu diangata dienda dia meyi, eu ki muena-muabu Jose Mota Ngamosimi, kabulu ka commune wa Nsele, uvua muikale muyi kuela tuasakidila manza tenta kudi muena-muabu Adrien Bokele ne pashisha kumuvuluija milayi ya mfumu wa ditunga mu dipita dienda ku luseke eku. Mu dina dia balobi bonso ba mishipa ba wetu bena mu commune wa Nsele ne mu dina dianyi kabidi, tudi tuela tuasakidila kudi mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bua meji adi muelela ba mamu ne ba tatu badi basungula mudimu eu wa diloba dia mishipa ne diimuna. Mu diangata diende dia meyi, Adrien Bokele wayi kuleja buimpe bua dituku edi mu Kongo wa mungalata. Dituku edi diomekela diloba dia mishipa didi dituku ditu tuetu balobi ba mishipa ne bamfumu tusomba tukulupila ngenzelu wetu wa mudimu bua kuambuluisha balobi bonso ba mishipa mu luidi lua se bana ba mu Kongo wa mungalata badia mishipa ne bayipana kabidi mu matunga onso. Bu muakamba bukuetu ne muenyi muimpa wa tshisaka, muena muabu Adrien Bokele kavua muikale muye bianza bitupu ku luseke eku nansha. Uvua mubatuadila mu tshisaka tshienda Bimua bia ku bintu kabukabu bidi tshia kubambuluisha ku ngenzelu wabu wa mudimu, nangananga mu dikumbaja dia milayi ya mfumu wa ditunga muena muabo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mu dipita dienda ku luseke eku, ne kukumbaja tshishimbi diyi tshia muntu tshia mbedi. Disanka ne musangelu kabivua bikale bipangika kumueneka ku mesu kua balobi nansha. Diambedi, ndi ngela tuasakidila kudi Mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bua dikumbaja dia milayi yenda kudi tuetu balobi ba mishipa. Bindidimbi bia buwetu bikuata ki biakuyi kujikija difesto edi.